kaning kamot. Di jud malupi, klase-klaseng trabaho akong naagian. Mga tao lain-lain akong nasinatian. Usahay lisod sakto nilang pamatasan, pero padayon ragi hapon bisan kapuyan. Kaya ko si Banban, welder nga likon. Baga kayong putaw akong ginasugdan sa bridge sa Germany. Among proyekto karon pulido dapat tira, aron pasado utitanan. Granding ug going kinahanglan kamao, welding nga limpyo walay depekto. Diliman sayo ng kinabuhi dire, pero laban gihapon Bisaya man Gabi ina usahay pero traho padayon. Spark sa makina, murag bituon. Bogat ang helmet, kapoy ang kamot, pero sa pangandoy di pwede mo hunong. Naay dili magkasinabot usahay, lahi-lahi gyuta og sinultihan, pero bahog gihapon respeto lang. Kay pareho tang nangitag maayong kaugmaon. Bisan bugnaw hangin sa Europe, init gihapon na kung kasing-kasing. Kay matag weld nga akong mahuman, para ni sa pamilya nga gihigugma.